Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di vlognya Irwan Menggatu atau Menggatu channel. Hari ini saya mendapatkan ini molen mesin pengaduk campuran. Ini mau saya bawa ke proyek saya di Ribu. Ini bekas, harganya 5,5 juta, harga bekas untuk di sini Sulawesi, khususnya Lubuk Banggai. Oke, ini lumayan layak. Hanya ini ada goyang-goyang sedikit, tapi diperbaiki bolehlah, nanti diperbaiki ulang. Oke, ini oh iya teman-teman, ini 5,5 juta harganya. Cuman ini saja di luar mesinnya saya beli second 300.000. Ininya 5,5 juta. Ya, teman-teman boleh berpikir ini murah atau tidak, atau mahal. Ya, oke. Ini teman, posisi mesin ini tidak pas. Masalah ini bukan mesin bawaannya, ini rakitan mesin lain. Nah, ini kita potong tadi, saya tidak videokan, tapi ini sudah terpotong, kita kelas ulang. Ini posisinya di sini, kita pindah di sini supaya sejajar. Ini. Terus yang di sini kita tarik kemari ke depan. Ini mekanik sertifikat spesial las, ini welder sekaligus mekanik mesin apa saja boleh. Untuk teman-teman di sekitaran Lubuk Banggai, khususnya Toili, kalau mau memperbaiki mesin, terutama mesin solar, mesin alat berat, boleh dihubungi namanya Mas Dion. Ini sudah melanglang buana ke Pulau Kalimantan. Video kami selanjutnya sampai selesai, sampai layak dipakai. Check it out.
Waalaikumsalam. Saja, Yun.